a hacer una fogata. Así se hacen las fogatas. A ver, vamos a ver por aquí, por aquí. Una fogata, listo. Por aquí tenemos la fogata. Vamos a ponerla acá para que no se me queme la casa. Luego lo vamos. Aquí voy a hacer una chimenea. Y ya me consigo un poquito más de leña para hacer una maldula. Porque me acabé de hallar. Ya se me olvidó cómo se llama, pero vamos a hacer una madura. No, aquí no es. Es aquí, pongo esto acá, pero solo he cortado uno. Mejor lo pongo así, que se queme más, dure más en quemarse. Y ya llevamos un lingote de hierro. Vamos a esperar que se quemen todos y nos vamos a hacer un casquito. Quémate. Y vamos a buscar más carbón. Aquí está el carbón. Au. Y ahorita me voy a hacer unas antorchas para poder ver. A ver, cortamos esto por aquí y esto por acá. Seguimos picando. Ay, si quieres que suba más videos de esta serie, le avienten el botón de like, suscríbete a mi canal. Si has visto la segunda y la tercera parte, las primera y la segunda parte, si se lo preguntan, esta es la tercera parte. Y si quieren que haga el portal de Never, le avienten el botón de like. Necesitamos un encendedor para poderlo hacer. Ya se acabó. Vamos a hacernos un casquito. Se alcanzó para un casquito. Se está haciendo de noche, vamos a dormir. No sé, no me deja dormir. Déjame ver cómo esta manzana. Me pongo esto a cocinar. Vamos, rápido. Y me voy a quedar a matar unos esqueletos para poder tener un lobo. Vamos a buscar las calacas. Ya llegan los zombies. ¿Qué tal, viento? Pa. ¿Qué tal, viento? Ustedes también, ¿qué tal, viento? ¿Qué tal, viento? Voy por mi carne. Me voy a ir más. Estoy sacar. Eso. No, me mató. Se metió una araña. ¿Cómo se metió?
Voy por mis cosas. Ya me junto todas mis cosas. Ya me voy a dormir. Y ahora vamos a buscar un lobo para darle los huesitos. Por acá había visto un lobo. Primero me hago una espada de piedra, que luego me matan. A ver, cierro esto por aquí. Esto por aquí. Con esto tengo. Luego me voy a hacer un pico, otro pico. Esto. No, el hueso no. Bueno, ¿qué me pasa? A ver, pongo esto por aquí, esto por acá, esto por acá. Esto por aquí. Esto por acá. Me llevo esta chuleta. Y solo me quedaría esto. A buscar un lobo. Chuleta. No, no. Es tu huesitos. Huesos. Para un lobito. Vamos a buscarlo. A ver si está por acá. Un lobo. A ver, díganme los. Creo que tengo. A ver, dime. Creo que comen semillas los pollos. No, son gallinas. ¿Nos persigue? No, me persigue. Déjenme en los comentarios si quieren que haga una granja para los animalitos. Y déjenme en los comentarios que comen los animales que... Una oveja, dime en los comentarios qué come la oveja, la vaca, una vaquita. A ver, lo que ando buscando ahorita es un lobo que había visto por acá en el otro episodio. Y como ya lo dije, esta es la tercera parte. Les recomiendo que vean el primero y el segundo. El primero y el segundo video. A ver, vamos a buscar un lobo. Lobo, ¿dónde estás? Vamos a regresarnos a la casa para más carbón. A ver, vamos por aquí. Mejor voy a hacer la chimenea que les dije. Si me hallo otra vez este lobo, pues ya le doy los huesos y tenerle
la mano. A ver si puedo hacer esto. Ponerme los huesos. ¿Qué? No, no se puede. Vamos a la casa para hacer nuestra chimenea. A ver. No está en esta mina que hice, pero que aquí está una mesa de crasteo. No, acá no está. Bueno, vamos a hacer la chimenea, amigos. Chimenea. Me hago un poquito de esto. Así será la chimenea. A ver. Del tamaño de la casa va a ser la chimenea. Au. Vamos en busca de un lobito. A ver, para acá vamos a ver qué hallamos. A ver, me voy a la casa, me voy a hacer el portal a Nether. Acá vi un... No. Vamos a ver si me alcanza para el Nether. Vamos rápido. A ver, vamos a hacer unas tijeras. Para hacer este escudo necesitamos así. ¿Cómo se hace? Eso. Vamos a dar unas tijeras. Buscar tijeras. A ver este cubito para qué sirve. Estamos buscando este. A ver. Bueno amigos, déjenme en los comentarios si quieres que haga una granja. Aquí se va a acabar este video. Espero que les hubiera gustado mucho. Y si hallamos al lobo, pues aquí estaré. Déjenme en los comentarios, como dije, si quiere que suba la cuarta parte. Adiós amigos.
Si le gustó el video, dale like. Si no, tampoco dale. Si no le gustó el like. Si no le gustó el video, también dale like. Adiós.